Yang găp djuai ƀuôn lan khăp khăp iêng găp dŭng ih hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng ala. Snăn gơ̆n pul a si ngă snăn yơh drei ƀuh ră anai. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak tap ngui či čang drei dŏ hnĭng ênguôt. Kơ pô anăn diih kâo, diih thâo, jing ênguôt hnĭng kơ sĕ si mŭn kuñ mŭn tap sĕ snăn. Ya ngă drei ƀuh, ti anăp ală drei. Sĭt leh Yuăn klin mă. Si ih bi mĭn lĕ. Ih bi mĭn mơ̆ drei srăng lŏ dưi mă wĭt. Ih bi mĭn mơ̆ ñu srăng hơdip. Ih bi mĭn, dŏ lăng pŏk hŏng klei ênguôt hnĭng. Tui si kâo dê kơ mơ̆ sĕ snăn. Ênguôt snăk. Snăn hăng đei kâo bi mĭn kơ mŭn kuñ mlam kâo pĭt. Kâo pơai ƀuh yơh. Ih pơai ƀuh ñu biă ti čar arăng leh. Ñu hơ̆k mơai ƀuh kâo. Kâo msĕ mơ̆. Ih pơai kâo mơ̆ sui ih hrăm mŭn mrâo anai hă. Kâo mrâo anai mơ̆ miêt ah anăn. Snăn ih pơai. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn, kơ klei sĕ si kơnuk kơna klin ngă jhat kơ ñu, mă ñu ba wĭt ti Việt Nam. Snăn ih kâo aduôn aê ñu lač lu blư̆. Si ngă, ih mă, ih kuñ mŭn dap ñu amâo mâo klei soh ôh, aduôn aê ñu lač leh. Mnuih hmei, ñu lač kơ anăn. Ƀiădah mơ̆ng anôk arăng mâo mă, jing lĕ, jing sĕ si kâo khă lač anăn, tui si kâo thâo, jing kơdrŭñ êban, kơtrâo địa điểm ñu dôk. Cách hŏ kơdrŭñ êban, arăng brei kơdrŭñ êban thâo 2 tiếng arăng mă. Anăn yơh, jing leh Thái Lan mă, si ngă, snăn Mi ñu nao êmuh mtam. Ñu lač, djŏ mơ̆ ih mă leh kuñ mŭn dap, djŏ leh, ñu lač ñu xác nhận mơ̆ Thái Lan. Kpă mơ̆, kâo mă leh ñu. Ký hĕ, leh ký bắt đầu ñu phat đĭ. Ñu phat kđi. Ti hruê 15 mlan 7 mâo jing. Ti hruê 20 mlan 8 mâo jing. Ti hruê truh kơ mlan 12. Ñu phat đĭ jing hruê yơh. Dẫn độ wĭt Việt Nam, ñu lač djŏ mơ̆. Ƀiădah dlăng msĕ si snăn, anăn jing Liên Hiệp Quốc, leh Phil Robertson, leh aduôn Natasha Beckman, pô krơ̆ng klei hdĭp ñu, jing kháng cáo, kháng cáo amâo brei ba wĭt ôh. Snăn, dơ̆ng mơ̆ng ñu ngă hră kháng cáo, đuĕ nao truh kơ sa thŭn, dơ̆ng mơ̆ng ngày 27 tháng 11 2024, truh kơ 25. Snăn yơh, truh kơ 25, ngày 26 tháng 12 2025 lŏ phúc thẩm dơ̆ng, sơ thẩm leh leh phúc thẩm, tuyên y án dẫn độ wĭt Việt Nam. Snăn trong vòng dua hruê, ñu ba wĭt Việt Nam yơh. Ih ƀuh yơh, ñu ba wĭt yơh. Snăn ñu ba wĭt anăn lĕ, jing aduôn aê ñu dôk bi kƀĭn, ñu dôk ƀâo kơ ih kuñ mŭn dap mă ti Bali, Indonesia. Ñu cương quyết amâo brei ba wĭt ôh. Ƀiădah jing Việt Nam, hriê leh hŏng chuyến bay, dŏ ñu pia dŏ thuê bao, 700 triệu ñu mă wĭt ih kuñ mŭn dap. Snăn ñu hriê, jing Y Lương Niê, leh A Trung hriê mă ti sân bay Bangkok. Ba wĭt ti Việt Nam yơh, ngă 28. Snăn arăng duah yơh. Aduôn aê êmuh, duah aduôn Beckman êmuh. Snăn arăng lač anôk krư̆ ñu, tăm hơi, không có gì hết. Ih ƀuh yơh. Snăn, kgŭ tinăn, aduôn aê dôk tui dlăng yơh. Ti anôk dưm ih kuñ, ti Việt Nam hĕ, amâodah ti Thái Lan ka thâo wĭt ôh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng dŏ ñu ba wĭt anăn. Jing sa mlan. Dlăng amâo ƀuh, amâo hmư̆ ih nai ôh. Ñu ba wĭt ngày 28, snăn truh ti ngày 23. Đồn đoán djăp pô lač ih kuñ mất tích leh. Amâo thâo wĭt ôh, chắc chắn là djiê leh. Msĕ si điều 13, Công ước Liên Hợp Quốc lač. Chống tra tấn, chống cưỡng bức, chống mất tích, jing hlăm tlâo điều khoản anăn, ih kuñ sẽ rơi vào một điều khoản nào đó. Mất tích leh, amâo lŏ ôh. Ti Thái Lan amâo thâo, ti Việt Nam amâo ƀuh, ih ƀuh yơh. Snăn aduôn Natasha Beckman triệu tập êmuh leh bắt đầu nao êmuh Việt Nam. Ka tuôm hŏ ai lung tung ôh. Si ngă, 23, hiu duah ih kuñ, iêp ksiêm ih kuñ, ngày 27 Việt Nam lên tiếng hmei mă leh. Brei pô sang kơ nao čuă ih. Đấy. Mdah yơh, anăn drei ƀuh, si ngă, jing ñu amâo dưi bi hgăm ôh, ƀuh yơh. Snăn aduôn Natasha Beckman, jing lĕ dôk mâo điêt điêt mơh, jing ñu mnuih châu Á, čiăng lač ñu amâo mâo thẩm quyền prŏng đei ôh. Ƀiădah mnah mnuih, mdjiê mnuih, dŏ mhe krŏm anăn, dŏ phung tĭng kơ Sam Rainsy, arăng mnah, ăt aduôn anăn phat đĭ. Aduôn anăn ktang snăk hĭn, amâo luar ôh. Snăn yơh, Jing 27, ih dah ƀuh yơh Y Quynh, snăn jing knhal tuč si ngă. Snăn jing ƀiă ră anai, aduôn ai srăng lŏ nao trŭn duah Y Quynh dơ̆ng, nao tuôm Y Quynh dơ̆ng, anăn kâo khăng lač jing ai dlông dŭng yơh nao. Snăn sĭt ai dlông dŭng nao, drei thâo, ti anôk ai nao, ti anôk ai dôk. Ñu lač mơ̆ Yuăn, Mỹ không thân thiện với ai. Ih ƀuh yơh. Mỹ đi tới đâu là nổ tới đó. Yuăn lač anăn. Ñu lač Mỹ duah kơ trŭn ti Việt Nam ka lŏ mâo kơ ôh dơ̆ng mơ̆ng năm 2001, 2004, 2008, 2012. Mỹ kiếm cớ để nhảy vào can thiệp vũ trang tại Việt Nam một lần nữa, chưa có cớ. Ƀiădah, ti ih dlăng hruê anei, si dê ƀuh lĕ. Yua mơ̆, kơ Mi trŭn mâo leh hruê anei. Kơ yua dah mă Y Quynh Bdap. Bơ Y Quynh Bdap jing mnuih kơbŭt čar gŭm, mnuih Mi, mnuih Canada. Ñu dơ̆ng nao pơ Canada, dơ̆ng nao pơ Mi. Ƀiădah jing A Trung dua Y Lương hriê dẫn độ Việt Nam leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing drei dlăng jing hdră Mi srăng trŭn. Anăn Mi ñu srăng nao duah Y Quynh ƀiă ră anei. Ih kăp dah. Ih thâo yơh. Si ngă, mă hĕ mnuih Mi, mă hĕ mnuih Liên Hiệp Quốc, dôk dlăng sa lă mơh. Mdjiê hĕ mnuih Liên Hiệp Quốc, mdjiê hĕ mnuih Mi dôk dlăng. Không có đâu. Brei ih kăp dah. Snăn yơh, kâo khăng lač lu blư̆, kâo ƀuh hdră trừng phạt Việt Nam ñu mâo dua hdră, hai hướng. Sa, jing lĕ, kơ yua ñu mă mnuih Liên Hiệp Quốc, mnuih Mi, snăn jing amrô sa. Jing tơdah ñu kơjul, ñu pia bao vây cấm vận là chắc chắn. Si drei ƀuh ơ găp ni pul, jing tư bản chủ nghĩa ñu bao vây cấm vận Cuba. Si ƀuh lĕ. Êsei huă mâo mâo. Djam ƀơ̆ng mâo mâo. Djŏp mta arăng hao, hdĭp knap êbeh bir. Ƀuôn sang ñu đuĕ jih pơ čar Mi. Snăn lah. Snăn yơh, tơdah Việt Nam ñu soh tơm găl, kơ yua ñu mă Y Quynh Bdap, mrô sa, ñu bao vây cấm vận. Tal sa. Kơ yua dah Mi ñu nao, ƀiă ră anei ñu nao. Kâo khăng lač jing sa tŭt. Anei mâo lŏ mâo sa tŭt, ƀu krah tŭt. Tal dua, knhal tuč ñu pia hdră Mi srăng đua knŭk kna Cộng sản Việt Nam kơ yua dah ngă jhat kơ mnuih ñu, kơ yua dah mă mnuih ñu. Snăn jing lĕ, si ngă, snăn yơh ñu pia ñu lač leh mơh Yuăn. Ñu srăng nhảy vào can thiệp vũ trang ti Hà Nội, sa blư̆ dơ̆ng, ñu srăng plĕ bom. Yuăn ñu răng êbeh bir tơ anăn, 2001, 2004, 2008 ƀuh yơh, 2012, ñu răng anei. Kơ yua anăn ñu thâo. Jing, aduôn ai dưm, Đêga drei, leh ur dreo, kơ yua klei Yuăn tŭ juă mâo mâo klei đăo mâo klei êngiê, lăn pưk hma ia djuh jih Yuăn klin plah mă. Mnuih knhâo bruă jih Yuăn klin bi mdjiê, êrô êbat hiu ñu pia, dŏ tự do, ñu pia, klei găl kơ mnuih nhân quyền mâo mâo. Snăn yơh, jing ƀuôn sang ur krao. Snăn aduôn ai dưm dua boh trại. Sa, jing drei ƀuh ti Ratanakiri. Dua, jing Mondulkiri. Ih ƀuh yơh, dua anôk anăn. Si ngă knŭk kna Cộng sản mâo dưi nao mă. Ih bi mĭn yơh. Cộng sản Việt Nam, ênuk anăn kâo dôk hriăm Y 4 năm thứ tư, Y khoa năm thứ tư trường Đại học Tây Nguyên. Snăn, Nguyễn Ngọc Lựu, giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk, ñu brei sinh viên Việt Nam nao ti bàn làm việc Liên Hiệp Quốc nao biểu tình, leh mă jih 1.000 čô, Ratanakiri, Mondulkiri, tích tắc đôč ñu lač, không đầy 1 tiếng, trong vòng 30 phút. Ruh jih pưk diñu, ktŭng mnuih drei ba wĭt. Đó, ñu trông čhai kơ jing sinh viên trường Tây Nguyên, các khóa chuẩn bị nao. Ih ƀuh yơh, đa hriăm y khoa, đa hriăm nông lâm, đa hriăm trồng trọt chăn nuôi, đa hriăm thú y nao jih yơh. Dŭm ih dah dlông mă ba wĭt. Mà cuối cùng ñu họp lĕ, mâo dưi ôh ñu lač. Mâo dưi ôh. Ih ngă snăn. Hà Nội ñu srăng plĕ bom tal dua dơ̆ng yơh. Anei kơ ƀai ñu dăp leh, ñu chọc quê Việt Nam. Ya ngă ñu mâo dưm ti Phnom Penh cho an toàn, ya ngă ñu dưm ti anei. Đó là một cái bẫy. Ñu ƀuh yơh. Ñu duah mnêč plĕ bom tal dua dơ̆ng, jing ka mâo ôh. Ƀuh yơh, ñu thâo. Snăn yơh, anăn drei kăp dlăng ƀiă ră anei. Kâo khăng lač jing aduôn ai srăng nao trŭn duah Y Quynh. Ƀiă ră anei, nao tuôm Y Quynh. Si ngă knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Jăk anei ñu. Mâo dah ñu kơ khăng khăng si hiệp ước, si quy định dŏ Liên Hiệp Quốc hŏng Mi, amâo dah ñu tuân theo, drei kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn mâo mâo tui si ñu čiăng ngă ôh, tui si ñu čiăng bi lĕ, Tui anai ñu čang bi msoh, čang bi mdjiê mơ̆ mơ̆ ôh. Snăn yơh, tui si kâo thâo ih kuñ ƀuôn dap, jih jang bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam khă ƀuh jing amâo mâo tŭ hăng kuñ ôh. Snăn. Anăn yơh, drei kăp dlăng ƀiă anai. Adôk ƀiă, aduôn ai srăng nao trŭn. Snăn yơh, soh tơm găl kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, snăn jing ñu lŏ ƀơ̆ng bom Mi tal dua, ih kăp dlăng. Kơyua dah ñu mă mơnuih Liên Hiệp Quốc. Mơnuih Liên Hiệp Quốc, trên hết, ñu lač leh. Mơnuih ñu, ih mâo dưi hlăp, ih mâo dưi lañ, ih mâo dưi mă ôh, hlei mă mơnuih ñu. Tức là pô anăn ñu soh hlăm dra phiăn atŭt 13. Arăng srăng bi mdjiê mơnuih ñu, arăng srăng tra tăn mơnuih ñu, arăng srăng ngă êgao hnơ̆ng tui si arăng čiăng ngă. Jing lĕ hlăm klei anăn yơh. Drei ƀuh leh, msĕ si mơ̆ng kuñ blŭ anai ƀuh. Kuan jih klei soh, leh mni Cộng sản, leh anăn hlei pô dôk tơ anai srăng wĭt jih. Ya ngă ñu blŭ snăn. Ñu ti ƀăng kơ ih mông. Ñu ti kngan arăng leh. Tơdah mâo blŭ ôh, ñu srăng čăm, ñu srăng ƀiêng, ñu srăng bi mdjiê. Anăn kơ blŭ snăn. Anăn yơh, jih jang klei anăn, tơdah ih čiăng kơ thâo klă klei ih kuñ blŭ, ih mă ih kuñ, ih ba đuĕ ti čar tač êngao tự do. Ñu blŭ snăn mơh hĕ. Tơdah ñu lŏ blŭ snăn mơh sĭt anăn. Anăn drei thâo, mnêč Cộng sản sắp xếp, brei gơ̆ blŭ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiă ară anai drei srăng dlăng, aduôn ai srăng nao duah ih kuñ. Snăn drei srăng thâo, si ngă lăn čar Việt Nam jing, drei srăng thâo dai msĕ snăn.